Hoy vamos a hablar de cómo dibujar el fuego a petición de suscriptores y algunos alumnos. En principio lo que tenemos que hacer es apartar las zonas blancas del papel que van a constituir la parte de la luz o de la llama principal en este caso, de la vela. Esto es una llama sencilla como para explicar cómo podemos hacer el fuego. En su base tiene una ligera coloración azul. A veces tiene tendencias en violetas y con alguna que otra mancha entre cremas y color amarillo. Normalmente el halo que está alrededor puede ser, en este caso, circular, porque es una sola llama, y va a tener tonos amarillos cerca de esta parte blanca y se van a ir degradando hacia los lados con tonos naranjas que se van a ir oscureciendo hasta tornarse berbellón, a veces marrón y después negro. Negro si estamos trabajando sobre una superficie que va a ser totalmente oscura, o por ejemplo la habitación donde está la vela es totalmente oscura. Esta oscuridad permite destacar, por supuesto, todo lo que es la luz de la vela. Asimismo, la luz de la vela va a tener un reflejo en el piso, como en el caso que está aquí, y va a seguir la forma circular de la vela porque ella es un punto en el espacio y por eso va a formar este espacio aquí, esta forma pues circular. Ahora, esto porque es una sola llama. Ahora, cuando estamos trabajando con un fuego un poquito más complejo, como en el caso de este ejercicio que se realizó aquí, en este caso, por supuesto, tenemos que la llama tiene muchas partes en diferentes secciones. O sea, ella se va distribuyendo. Entonces allí hay varias haces de luz blanca. Este blanco es el blanco total del papel. Y la única manera de destacar esos blancos es oscureciendo lo que está alrededor. Y para ello utilizamos los tonos amarillos, que es como ustedes ven aquí, y se van metiendo algunos tonos en naranja degradados, siempre dándole cierta ondulación, cierto movimiento, porque se supone que el fuego es un elemento etéreo que está influenciado por las corrientes de aire que pueden haber a su alrededor, y por eso él tiene esas ondulaciones y ese movimiento. Por supuesto, aquí este espacio es un poco más grande, esta llama es un poco más grande de lo que es la vela y va a producir unos reflejos mucho mayores y va a ocupar más espacio, lo que no quiere decir que también pueda destacar muy bien sobre un fondo oscuro, como en el caso aquí que lo enmarqué. En este caso es como decir, una chimenea, una fogata en una chimenea. Ahora bien, como le había dicho con el otro ejercicio, si esta misma llama la tuviéramos en plena luz del sol, por supuesto, estos detalles no van a destacar con tanta facilidad como en este caso. Entonces también depende de qué efectos quieran lograr. Si es en el efecto nocturno, como en este caso, que está todo oscuro alrededor, pues estos colores son los que más predominan normalmente, que son los amarillos, los naranjas y los rojos. Ahora, cuando estamos en el día, estos colores tienden a perderse. También depende del tipo de fuego que tengan. Por lo menos el fuego provocado por quemar alcohol es un fuego azul. Entonces también depende de qué elemento estemos trabajando, el color de fuego que vamos a tener. Bueno, los dejo entonces para que observen la ejecución del ejercicio, un poquito más largo de lo normal, como para que puedan ver o apreciar con mayor facilidad el detalle del coloreado. Una vez que se termina de colorear toda la imagen, ya para cerrar, tienen que tratar de cerrar bien los poros de cada una de las partes. A veces yo uso un poquito de aceite, apenitas en el dedo, para pasarle, de manera que los colores se fusionen un poquito más y no queden esos espacios y esos poros en el papel con los lápices de color. Si trabajan con los Primacolor no van a tener mucho problema con eso, pero en otras marcas, por ejemplo los Core, sí es más complicado, ¿no? Dependiendo, por supuesto, de la calidad. Acuérdense que cada marca tienen diferentes calidades de sus colores. Pueden ser profesionales, no tan profesionales, escolares. Entonces, dependiendo del color, de los tipos de
de la calidad del material que ustedes consigan, pues por supuesto va a ser el detalle que puedan lograr. Los dejo entonces con el ejercicio. Muchas gracias y hasta luego.